mannlaus. Þetta er vogar þér að tala svona við okkur. Maja! Gott, hlaðst upp í kringum. Skiptir ekki máli hvernig ber þú ert. Það sem skiptir máli að þú hafir verk að vinna og þú vannst það ekki. Ekki þessum konungi hér. Nei, þá eitthvað drast. Höfst upp. Nei, enda það ég sem verðandi konungur hér og ég beint í mikluholuna með hana. Allt í lagi þá. En bara í dag. Já. Og þegar hún beint í mikluholuna. Já. Ég frábær. Mikluholuna. Maja. Ha? Guffi banani. Ég bara gleymt. Já, mér bara. Guffi banani. Það gerir bara ekki það sem hann á að gera hérna. Já, ég sé ekki að ríkum. Lífverðir, takið ykkur stöðu. En hvað með mig? Og skilja mig einan eftir. Ég geta bara ekki. Oh! Ég skal bara láta ykkur vita það að ég ekki sáttur. Ég ætla að vera konungur og það ekkert sem þið getið gert til þess að koma í veg fyrir það. Ekkert! Ég stærstur og voldugastur. Lífverðir, takið ykkur stöðu. Nei! Þú ætla bara að stríða mér eins og þau hin. Ég líka þá. Jæja, nú ert þú búin að syngja þitt síðasta.